Already 2019 o India ni Parliament o chini Modality Committee ni dabi onujayi IPFT bai BJP ni alliance ni chukti ni onusare Tripura Territorial Council TTC no bill pass khaijakha, takhuk tai bukhuk song, ei TTC tabuk Kendriya Sarkar ni Parliament o kwchajak, abo mannani kasujak, obono chwng nasinglai tongo, kintu IPFT ni kaisa request tongnai Kendriya Sarkar ni proti. Nasingmani bo ekta dorjo tongo. Chwng 5 bosor, thangnai 5 bosor nasingkha. Tabuk 6 bosor choli tongo. Bosor bosor to chwng chini dabi nasingwi tongwi manya. TTC abo chini dabi ya. Chini dabi Tipraland dabi. Kintu tabuk nwng TTC norok ADC no TTC khai rigranai hinwi norok se kok riwo abo. Kaje obono neriyawi December ni bising, 2024 ni December ni bisingono o TTC no ridi hinwi chwng yaphangni simino dabi khlai phaijak, chwng nasingwi tongo, nasingmani sima tongo, IPFT request khlaio. Ei nasingmani, ei nasimang nasimang jate chini Tiprasarok hai se dorjo hariwi kwbangma bororok chini IPFT party no yakarwi thangkha, jara dorjo gwnang borok tongwi tongkho. Ang sorkarno koyo tinini jono somabesh ni bisingtwi je December mas ni 2024 phainai December ni chini je parliamentary session no chini Tipraland Territorial Council othoba Tipra Territorial Council pass khlaiwi TTADC area no Tiprasarokni bagwi ontoto tai kisa power rinani bagwi chwng koi hornai. Chini mul dabi Tipraland dabi, kintu ei TTC chwng chuktini bisingtwi nwng abo rinani hwnwi hinmase, jehetu nwng rinani hwnwi kok rijak, abo wngrathung chwng nasingwi tongo, nasingmani bo chwng ekta limit tongo, a limit jate cross wng thangya tei chwng koinai bwskangni December mas ni bisingono Parliament, Bharat ni Parliament ni bisingtwi obo pass khlaiwi chini Tiprasarokno ontoto mai, maichwlwk chathok phano bebostha khainani wngthung. Kintu takhuk tai bukhuk song, ei Tipraland movement changano nugwi kwbangma borok ei IPFT no sokomorna bagwi 2023 o boro dhoroner ekta chokranto cholikha. Obo IPFT no sokomorna bagwi ya takhuk tai bukhuk song. Tipraland andolon no sokomor sok khibnani bagwi se o chokranto. Ei chokranto o IPFT no kwbangma khe sokomorwi dol bokhogwi kwlangwi kwbangma chini netritto borokni jalo kwlaiwi IPFT yakarwi thangbaikha. Kintu tabuk sai mankha, 6 bosor, 3 bosorni mathai borok bujikha, abo ekta chokranto cholikha. IPFT no sokomorna bagwi abo Tipraland andolon no mwthaknani bagwi o chokranto cholikha, o kokno sai manwi tini tai waisa chini jotto IPFT ni bororok tai waisa chini IPFT o kiphilwi phai tongo. Tabuk swk jora thangnai June mas 1 tarik June 2023 theke tini November, December jora, November mas jora, 16 maso, 1.5 bosor kayakho, tabuk swk jora 95 jon leader, 95 jon block level, district level ni leader, buini dol yakarwi, kubuini party yakarwi, IPFT o join rikha takhuk tai bukhuk song. Abo simiya, ei 16 maso, tabuk swk jora, tini oro 258 family ni 664 jon Gomoti district o, ota Ompi o je jug rimani bai, tabuk swk jora, ei 16 maso kwtal khlaiwi IPFT o kiphilwi phaibaikha 8529 jon. Aroni bising tongo o Gomoti district o 1210 jon join riphaikha kwtal khlaiwi. West Tripura o 638 jon join khlaikha. Khowai district o 896 jon, North Tripura o jottoni slai kwbang 3247 jon, Dholai district o second 2203 jon, South Tripura o 219, Sipaijala 64, obo hai khlaiwi 8529 jon. chini IPFT o kwtal khlai taisa kiphilwi phaibikha. Tini 664 jon ni logi ei 8529 jon jara kwtal babe IPFT o kiphilwi phainai, kwtal khe join khlainani bagwi phainai rokno chwng haino hai pal khe yaphak rogwi tai waisa lamjak lainai takhuk tei bukhuk song. Chwng chini target ang oro koinai Ompi area ni pasapasi sara Tripura rajyo ni jotto IPFT je khlai tongnai takhuk tei bukhuk songno chwng CPM ni borok rokno borok hamjak khe to phaithon, chwng nangraya. Chwng Congress ni kok saya, chwng BJP ni kok sagraya tabuk, chwng INPT ni kok bo sagraya, chwng Tipra Motha ni kok bo saya. Je chini IPFT, jara age IPFT o tongnai, borok taisa chini nogo kiphilwi phaikaino, sara Tripura rajyo no chwng tai waisa kapiri ri manlai tabuk tei bukhuk song. Ang koinai, Ompi je area, IPFT agi prothom 5 bochor hoito kisa misa truti khlai mankhana, dos truti wngwi mano, abo chwng bul gosio. Ang tao General Secretary daityo najak, ang norokno daityo nai sao Ompi area ni takhuk tei bukhuk songno. Oro chini 20ta community ni borok tongo. Chwng protekta community ni jotto borokno, village committee ni member, block level ni member, chairman, swnamtani IPFT party o gurutto rithani jotto chini community no gurutto riwi chini IPFT no chwng sakchai tisanai takhuk tei bukhuk song. Norokno kok rikha, chwng norok saimano, norokni o jagani MLA, nokni MLA, no tangwi, o nalani twi nungwi, 20 theke 25 bochor katilaikha borok aro. Malaria manjakha, meningitis manjakha, masaya rog, rog, bithi kwrwi, school kwrwi, nungjanai twi kwrwi. Othocho Radha Babu songni sorkarni jorao o Reang rokno twiwi Tripura o borokno ma tongnai hwnwi ADC council ni hoite porjonto ekta resolution pass khlai maya. Jiten Chaudhary, Jiten Babu tabuk birodhi dol neta, ekdin phano bini na MLA ni pack, na MP ni pack bai khlaiwi o Reang rokno Tripura o ma tongnai hwnwi sorkarni hoite bini pack bai khlaiwi bini yak bai dorkhasto swiwi sorkarni thani o proposal rwmani kwrwi. Takhuk phunugwi tongkha jono dorodi, jati dorodi. IPFT bai BJP sorkar phaiwi Prakton Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni jorao cabinet o decision nakha, Government of India no proposal rohorkha, Home Minister Amit Shah bai kok salaiwi Tripura sorkar, Kendra sorkar tei Reang ni jonoprotinidhi bai achuklaiwi final solution khlaikha. Sara Tripura o sara district o tabuk 13ta camp. Abo sabo? Borok bo chini borok no bwle. Borok bo chini borok no bwle. Manik Sarkar 2018 o jodi sorkar kiphilwi phai tei se mukhyamantri wngkha khe, chwng airport ni bumung swnamwi maya khamung, Reang 30,000 no punarbasan rwwi maya khamung, ang nini ADC no upgradation khlainani bagwi chini ata Prem Kumar Reang tongo. Ba MLA, 2019 o ADC no upgradation khlaina bagwi Tripura Territorial Council on Session no cabinet o bill pass khlaijak. Tabuk Parliamentary Standing Committee, chini mani kok bai chwng ma poriya, chini mani kok bai chwng ma suiya, chini mani kok no borom rwjakya. Podre por khlaiwi Kokborok subject, Kokborok bhasha no twiwi CPM ni neta rok rajniti thwngkha. Othocho borokni sorkarni jorao joto degree college tongpaimani o ekjon assistant professor Kokborok niyok permanent khlai maya, chini sorkar phaiwi 18ta degree college o Kokborok subject phwrwngnani bagwi protekta degree college o Kokborok subject bai ma porinai chini bororok, chini chwrairok. Mani kok bai ma porinai, 18 jon assistant professor, BPSC exam ni bisingtwi khlai najakha. 25 bosor, 35 bosorni jorao tamo nai maya, tamo khlai maya, teibo kwbangma tongo. Aswk koklo sanani thangliya. Takhuk tei bukhuk song, noni thani obono kobonani muchungo. Chini naharmung sudu chikon chikon point no twiya. Chini naharmung khe teisa buini se juda. Bui National Party rok wngkha khe lama khlai rwkhe bo santi, bazar khungsa tangwi rwkhe bo santi, khoroksano transfer khlai tubui rwkhe bo santi. Abo bai simi simi khe somosya paiya. Chini hwnkhe buini se juda. Abono twino Government of India bai achuk laiwi, Government of India bai kok salaiwi, aboni bagwino alliance wnglaio. Haiya hwnkha hwnkhe chwng alliance wngla khamao takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng norokni thani kubungnani muchungo Darjeeling Gurkhaland sannairok 100 bosor, 150 bosor kogwi tongkha. Bodoland alada rajyo sannairok 150 bosor kogwi tongkha. Borokni Bodoland sannairok hazar hazar borok Bodoland santani bo thwi rikha. Tei Gurkhaland sannairok hazar hazar Gurkha Nepali rok alada rajyo santani bo thwi riwi thwikha, lama rikha. Othocho chwng IPFT party ba Tiprasa rok hwnkhe matro 15 bosor se kakho. 15 bosor baino buini problem bai chini problem juda. Aboni bagwino bahai khe dakti dakti khlai chini borokno solution khlai mano, chini borokno bahai khe alada rajyo tubui rwphai mano. Aboni uansukmungno nahorwi se tini IPFT party achaiwi tini 15 bosorni jora bai yapri barogwi samung tangwi tongo. Norokni thani o koboknai bwskangni salo oro Amarpur chini sub division area ni bisingo teibo kwbangma amchaio tongo, chwng ma thanglainai, ma salainai, borokni thaio thangwi chwng kokma kwchangnai. Tini 2018 o jebabe North Amarpur, hai khe bo Ompi Bidhan Sabha Kendro ni chini sipai rokni jebabe IPFT ni thani bo obodan tongmani hai, tei waisa norokni thaio chwng obono biswas, je North Amarpur, hai khe ba Ompi Bidhan Sabha Kendro ni bisingo, chini youth rokni bisingo bahaino strong chini barricades ma achainai, bwrwi rokni bisingo bo, chini women rokni bisingo bo, IWFT ni bisingo bo haino, chini IPFT ni soinik, kwrak soinik wngwi ma bachanai, abono chini biswas, norokni thani o kok thaisa thainwi narwgwino, ani kokno ang orono mwthangkha, chini party ni president, bo kok narwknai, boni bisingtwi chwng panda paiya sak joraono jotono khalogwi nasingwi tongnani bagwi ang norokni thani o kobogo tei khwna bo haino sara Tripura o chini protek dino sal brum salsa phano bak kwrwi kha tongma twimani sal baro, tongma twimani se sal baro IPFT bo tabuk jogdan wngmani sal se barliya. IPFT o join wngmani sal se barliya. Miya o president oro jaga se rimani borokno achuknani. Gondasora, Gondasora sal brum se kami kami se hai se brum brum joining nalai tonglai sio. South Tripura bo haino. Aboni bagwi kebono kirinani bo nangya, kebono lasinani bo nangya. Abo chini adhikar ni bagwi chini chuchusong yong de klainai, kaka de klainai, chuchu de klainai saimaya. Norok ni ashirbad nango, norok ni busu bwthaini bagwi, nirapotta rwi klanani bagwi, chwng ADC no alada rajyo Tipraland ma swnamnai. O Tipraland swnamnai thangtani o norok borok jotoni no ashirbad nango. Omo se jora kok kwcharaino ani kokno ang orono mwthangkha. Abo bui khaiya chwngno khaio phiya chwngya abo bui se khaio. Ma hwnmani kok khe omo. Chwng joto gyan nango, phiya chwng mungsa gyan kwrwi. Are gyan kwrwi hinmaya, gyan kwrwi khe tai Tipraland swnamnai ba. Obo hai hwnba ta, bui hwnyo chwngno gyan kwrwi. Hwnkhe chwng gyan kwrwi ya, gyan kwrwi hwnwi bahai khe chwng Tipraland swnamnai. Ang sob somoi sao. Khna khe yang, khna khe yang lai thango. Bwkha bai khna khe bazar bwkhe tong thango. O bwkha bo kobor, tei khumui bo kobor. Bwkha hwnkhe pagla, omo khe kobor. Omo bai belai nana tiya kok khna khe kobor chai thango. Omo kobor cha kha hwnkhe oro sugui oro sugui hwnkhe bwkha belai nana tiya hwnkhe pagla thango. Brain, dimag se. Brain no use ma khainai. Dimag ma chaloknai. Dimag no hor ma phnangnai. Omo bai phnangjak thangkhe omo bo thik wngnai, omo bo thik wngnai, omo bo thik wngnai. Omo bai swnamjak hwnkhe wngya. Buino kulna nangya, chini truti so sai poriya. Buino sana nangya, chini bwswk truti wng tong, abo se chwng correction khaimani tabuk. Chwng Tripura land nango kubuino. Tripura land ni bagwi sabo kuno tam khaikha, sabo kuno ma khaiya, abo chwng nahana nangya. Tabuk chwng nijeno toiri khainani, chwng nijeno gothon khainani, united tongnani, phan gwnang wngnani, bisingma kwrak wngnani, yapri thansa senani, abo se tei lama kwrak. First and last obono IPFT ni obono wngnai. Ei je separate state ADC elakani area no twiwi, obono Tiprasani last ebong first fight thangwi tongmani bagwi. Ang je tin jaga thangma kono sao. Are Bharat Songbidhan ke, Songbidhan to onek kichu tongwi, onek kichu wngkha. Abo joto tini Congress chwla khai pori lejak joto sio. Bharat jokhon sadhin holo, koita rajyo twi Bharat sadhin o? Tini samar tongwi sani no tini bwswk rajyo kai thangkha. Songbidhan no tongwi no sanjagwi no rajyo bari twi bari twi bari tini 15 ta nini prodesh tongmani bisingo tini 38 ta rajyo wng thangkha, 37 ta rajyo wng thangkha, purnango rajyo bwswk wngkha. Tabuk kwtal kwtal thangnai nini ei 2014 rogo rajyo kwtal wngwi thango, 2000 o rajyo kwtal wngwi thango. Phiya chini bagwi wngya kho. Hingke beima osukhe tamo maya nai? Bose chwng mannani hinkhe chini je life phaimo, life bima jorao je chwng onek kisu je wngwi phaimani, abo chwng teisa kaham khe jodi tongwi mankha hwnkhe ba success wngna tongmani o jorao chwng chwngno dus wngwi chwng chwngno o mathai suthai dona tongmani no abo teisa lerwi thango. Chwng ADC manmani bo nukgo. Tripura ha 1984 o Autonomous District Council mano. Tripura ha Autonomous District Council manmani ki, no nugwi Assam ni borok rok chwng ADC dabi khainai. Ne chini ulo dabi khai bro 86 Ingraji o mano. 86 Ingraji o mano bro tini Boro Autonomous District Council ni boro Territorial Council wngkha, BTC, BTC ni tini BTR wngkha. Chwng khe tini jora se prai 40 bosor kana nai tongkha Autonomous District Council wngnani. Abono government ni ba songbidhan ni raida o tongphai se, phiya chini tini 40 bosor kai tongkha Autonomous District Council wngnani. Abono upgrade khe riwi Tripura Territorial Council khainani bagwi se tini o chwngno IPFT motha thum thum thumwi bolong bola thum thumwi norokno hamari rwnai hwnmani tini jora twi maya kha. Tini jora twi maya kho. Tini ja wngmani abo 2018 o IPFT jot sorkar o phaiwi 2019 19 tarik June o Tripura Bidhan Sabha o jot kok kagwi ba kok tisalagi abo sorbosommoti krome abo bill no pass khaiwi Parliament Standing Committee o rohorjak. O jinis no nanani bagwi se tini jorao Tiprasani andolon khainai A to Z okhor bumung phalwi andolon khai tongnaino thansa khaiwi tini jora twi chwngno rijak kho abo dos sabo aboni chwngno naikani khai sabo. Ma wansuknai bwrwiya jang jani chwng nije nije ma wansuknai. Phiya abo wngnai. Abo wngya wngya. Tamo chwng tin rajyo o tinta dolo sorkar no. Joto dol ni supremo no sai tongha. Je agami autonomous ya ADC elaka o Tripura Village Committee nirbachon wngkhe ba rajyo o tinta sorkar ni dol no chwng ek loge no vote bachanai, bachanai. Tam bachaya tongnai ba? Rajyo no chwng tinta dolo sorkar tongo, chwng agami village committee nirbachon o bachanai, phiya chwng tini jora twi sakhaya khe chwng tamo wngnai. Bubagra bo saklai tongha. Bwskangni election o chwng IPFT ni party vote bachanai. Last o ya khe khe teisa sabika chwng tinta dol khe vote bachanai, bubagra sai tongha. Obviously sanai. BJP ni president sai tongha, phiya IPFT ni sio montri bo saya kho, president bo saya kho, general secretary bo saya kho. Chwng bo bachanai, pal hwnkhe pal wngnai, janjani hwnkhe janjani wngnai, hai pho chini nokhongo chwng thik wngna nangnai. Chini nokhongo chwng thik tongkhe se, buini aro thangwi bo 15 din ni bagwi bo jaga mano. Ani nok aro nok bai thang ha, tei kaisa nok bai bai ha khe ba, nwng bai ang bai lasi teisa bai khe, chwngno nok borok belai bang thang, ano nok borok bang khe, tei toilet bai. Boni khini wngma. Chikon chikon abo se kotor. Kotor kotor abo chini dara wngya kho. Chikon chikon. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Kubun party yago IPFT phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Kubun party yago IPFT phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT ni bisingni Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT ni bisingni Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Tipraland maya chini choba thakglak. Tipraland maya chini choba thakglak. Thakglak, thakglak! Tini kubun party yakarwi phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi IPFT ni banner o phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Hambai. Ompi assembly constituency এরিয়াতে আমাদের একটা বিশাল একটা জনসমাবেশ। এই জনসমাবেশের মধ্য দিয়ে আজকে নতুনভাবে আমাদের এই এলাকারই ভোটার 258 ফ্যামিলির 664 জন নতুনভাবে মেম্বার আমাদের আইপিএফটিতে যোগদান করেছে। আমরা আইপিএফটি পার্টির তরফ থেকে তাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি। আর পাশাপাশি আমরা গত 1 তারিখ জুন 2023 থেকে আজ অবধি আমাদের মেম্বারশিপ কালেকশন অভিযান শুরু হয়েছিল। আমি তার ব্রেকআপটা দিচ্ছি আপনাদেরকে। এখন 16 মাস চলছে, এখনও দেড় বছর হয়নি। গত 1 তারিখ জুন 2023 থেকে আজ পর্যন্ত নতুনভাবে আইপিএফটিতে যোগদান করেছে 8529 জন নতুন ভোটার। এর মধ্যে আমাদের এই গোমতী ডিস্ট্রিক্টে জয়েন করেছে 1210, ওয়েস্ট ত্রিপুরাতে 638, খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে 896, নর্থ ত্রিপুরাতে 3247, ধলাইয়ে 2203, সাউথ ত্রিপুরাতে 219। এভাবে আজ অবধি 8529 জন ভোটার নতুনভাবে আমাদের আইপিএফটির সঙ্গে যোগদান করেছেন। তাই আজকের যে আমাদের টার্গেট, আগামী মে মাসের মধ্যে যে 10,000 নতুন যে আমাদের মেম্বার কালেকশন করার যে অভিযান ছিল, মোটামুটি আজকে 80% আমরা কভার করে নিয়েছি। আজকে এই ছোট্ট একটা প্রেস মিটের মাধ্যমে আমরা এই তথ্যটা জানাচ্ছি। সবাইকে নমস্কার।